Lakasan mo. Tas. Louder! Lakasan mo. Ba, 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 ba. Yasek karaba. Yasek karaba, yasek karaba, ba, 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 yakan na. Favor! Yes, Lord. Yara ba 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 ba. I declare. Ba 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 yakandara de yakande. Yandara de yakandara yakande. Favor is upon us. Yes, Lord. Makapag-aral ako sa Dilasan University. In Jesus' name. At ako I declare. makapag-aral sa Lako May Paho. I declare. I declare. Hadi. Saradaya kandaraya kandara dali ramba ya kandi dalawa kamay. Saradaya kandaraya kandaraya kandi. Kandaraya kandi ramba baba dali. Baba pikit mata. Baba ya kandaraya kandi. Lakas. Baba yestik karara yestik karara. Kas. Sakit. Laya. Jesus name. I declare. Saradaya kandi. Dali. Tu. Yan. Dali. Laija, gana. Nagtutulog man. Galing na. Sige, dali. Sige, raba. Katamaran mag-pray. May pagkamama ka rin. Lakas. Ganun. Kamay. Yan, sige na. Hallelujah! Okay, dali. Hallelujah! Dali. Okay, raba, dali. Out. Ganun na. Laija, rabab. Pray, dali. Dali. Jesus! Laya. Jesus. Laya! Ano, layas out. Dali, ay sukay, nagbibidyo kita. Raba, lakas. Raba. Dali. Raba. Favor. Surround him. Makakapunta kami sa Korea, sa China, sa Iraq. Missionary kami. In Jesus' name. Amen. Yes, Lord. Purihin ang Panginoon. Purihin. Worship you. Ganda. Dito, dyan na lang. Yung ano yung kanta niya? Di ako magsasawang. Dali sa Magaling na ako. Yes, Lord. Dumuta ka dun, dali. Video kayo. Video Video kayo ni Tito Jito. Video to. Sa Facebook. Ayan na. Akata tayo. Praise the Lord. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas na mahal kita. Lakas. Laging aawitin pag-ibig mo sa akin. Purihin ang Panginoon. Palakpak. How old are you?
Ito baby ko, si Ajing. Hi ka, hi. Hi. O, pag-pray mo si mama, pag-pray mo si mama. Pag-pray mo mama. Baba. Lakasan mo. Salamat po. Salamat po. Salamat po. Buhay. Uway. Si mama. Mama. Bless mo siya. Eskuta. Na Na. maraming Amen. money. Money. In Jesus' name. Jesus' name. Amen. Amen.